Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. All Party Hills Leader Conference asong along don 38 abangphu bangphi atum kachingbedun. Dhansiri MAC constituency keparlo Men Ronghang arong along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asong along pen Chiti niphai 6 arni mass joining program amei pedoponsi ASDC asong pen bangkep lapen BJP Ratchari asong lapen songve mate independent atum sitame APHLC asong along chingbedunsi kadokave don 38 arat atum APHLC aphan ning chetheponsi APHLC along kachepa-okdun lasi la don 38 atum ke APHLC asong alongsi nangklemdun pemepo pusi APHLC mephu J I Kathar ahin pen sitame aning chethepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Men Ronghang arong, Diphu adunglo, Dhansiri MAC constituency angbong netum APHLC atum mass joining program dolo. Ladak mass joining along ASDC bang throksi bodi, lapen ke independent mane party avepin atum bangkep, lapen la kadokave ajahak atum an ke lake BJP lo, ke-ong ke BJP pen lo nangdun, Congress BJP pen. Kadokave, ha? Oh, Congress ave pus pus. Kadokave 38 families abangphu kali, family abang 38 families atum pini dak APHLC along nangchepa-okdunlo. Nelitum dak ingtang kringlo lapen ke nelitum pen pede, APHLC pen pede, ilitum Autonomous State along un-elo lapen ke kedotang Sixth Schedule a-power anta chepangbothu-etlo, lapusi lake longthuji aphan ke APHLC pen pede cheplangpetlo pu jok ta chinisi. Tribal atum aphan sakori pini neta pipedet khangjanglo nangke, kapiduk akam loksi klemlo, a-family atum aphan rong bethe ante sungpikpaklo, lapu la kapejokji aphan ke APHLC pensi unchotpo pu chinisi alanglitum netum along pini nangchepa-okdunlo. Oh, neli ke Arnam aphan ta chekrong un-e, Soitan aphan ta chekrong un-e. Athema Soitan pulote lake nanglitum ta chinine, nelitum kedo-an ta phere khaki le nanglitum hadi. Lathu ke, la anu ta tarongji, angmijang hiji ke la phere meme akam Soitan ke. Ako ingnar, Arnam thu ke lake ne chekrong un-elo, lake monit jongjong. Lathu ke, muthe pirthe monit kedo-an atum ta kadokave ta Arnam chekrong, lathu ke ahok alam. Mi Karbi atum ta dei Arnam atum hok, ke si pu di, lathu ke. Bamun atum ta bang Arnam saisi pu saisi tin. Lason jo la, pirthe ke aniyom lo la pu helo. Ta neli bang chekrongdunde, neli ke monit jongjong chot ana. Alanglitum Arnam nangthekloklo ne pi ne pu ke. Ba hi ita nangthekloklo mene he. Halatum aning le kamatha aling lo lake. Alanglitum jongsi hi aphan chetong ingtung varet te mesen monit aphan ta hi itin kokpo. Apu jo. Arnam chetong ingtung varet lote, tham bita a-vision ta theklong ta varetpo. Lason jo. Hanboka arleng along tovar kaheno parpik ajok gari kachingthang. Chiti niphai 6 arni Lakhain Kora 6 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Hanboka arleng along akele tovar kaheno parpik ajok dang 12 chek kepon agari Hanboka arleng along chingthangloklo. BJP atum ke alongtin a-meeting along ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ningjeponver Karbi Anglong ke develop pik anlo pusi ningjeponverlo. Sitame konatlo Karbi Anglong ke develop kedo pusi havar arat atum pen ningjepon rinti. Diphu angkang malom develop aret puke develop pik puke pu lasi students atum pen choningridun ke local education EM Richard Tokbi aphan prapjin pen labangso atovar nangselampi asonte mesenji pusi choningridun. Lapen havar arat atum penta choningridun labangso atovar kaselampi aphan athema labangso atovar along school college pen chenglok beha bepar keso ke-un-e anta labangso atovarlo kachehelat lasi non amat sand gravel nangthokvek tha pusi choningridun rinti. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Oh, ali kehingno pen ko-an siksak lo? Siksak olo tovar ta, pini traffic sa hot pen jam uri ki. Ali kehingno. Si ali bang ke nangpo pialo. Kaita lapuson lo ma? Kaita lapulo. Kaita lapulo di. Nanglitum khus kari si vang ma, nangli keng ma si vang ma, ente auto si nangdundun lo muso? Itum kaita ikeng ma si vang. Ikeng pen si vang lo di. Inghan dopikpik ma? Do. Ok, konat pen alo inghan kedo ke? Hala. Lapu-an ta hingno lap he, sitame hala Thiaklangso an pen lo. Kehingno hedi. Arve kejang ahut ta lapulo ma kevang? Lapulo. Arve kejang ahut ke pulo keng-op. Inghan pini dopikpik lo ma? Lapulo. Keng-op nangche-otroi si vangvang ma, ma ahut ba lapu nangchethon lut si kevang vanglo? Ahut pen ke arve nangcharsi si vangvang lo, cheplok ta haihedet po. Cheplok ta haihedet lo di. Pin nangcharsi si vangvang lo. Te labangso ali kehingno aputhak local EM education, EM akhai Richard Tokbi aphan pilo ante choningri ke, nang student pen. Oi. Netum kachiningri ke, pu ali abang nangpite mesen po pi anlo. Non, non. Athema non det di mati mo, netum college life along ta dolang. Dolang. Lapen lapu chinghon, netum ta dolang, alanglitum ta pini tovar abang ke so aphan ta lo he, kenangsot lo, netum cheleng puneng mati. Osomar la, school osomar student ke lalo di kedam kevang, kaprek atovar ke avelo bo? Aha, la avelo. Bang an do untel, ya pu pen chenglok. Ya Rongbonghat pen chenglok lapu-an ke. Do-o. Do-o di. Hai pen bo hala. Hiri. Pini pro market pen. Oh, school college pen chenglok laso tovar lo kevang di. Laso tovar lo. Kaprek ke avedetlo. Kaprek ta avedetlo. Lasi tovar kehingno pen sungpiklo di, nangtum he. To, ante nang men chethanji ma kaso? Men ke Martin Rongpipi. Ko-an class lo? Class 10. Class 10 lo di. Karbi Anglong arlo koila arlong sangti jangthu haihui phurji pusitame Karbi Anglong Autonomous Council pensi mening asai klem nangji. Koila arlong sangti lapen jangthu kephur along Assam government pen nangpachipai hemphu dunjam longledet nangji, athe longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council, lasi Assam government pen nangkachejokdun bor-i ke chokche pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Non ateng jongsi sangti arlong kephur aron atang limit jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum khamkhedunde langdunde pulo tangte lang kacheho kekreng pen chenglok botor arve ar-e kachetonte dokokji pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Ilitum ba ilitum non along kechethan hur alam ke Karbi Anglong arlo akeme ke Assam government atum nangklemkle, dolong pine do nangji, tovar do nangji, lapen sakori Karbi atum inglong arat atum aphansi pi-et nangji pu alam abang nangklemkle, bang arat atum aphan loksi sakori ta kipi. Itum aphan nangpeduk lok. Anke non ilitum alongle along la arlo minerals do, harlong do, lapen quartz harlong do, lapen ser ta do pu neli chini, lapen ke dak jangthu ta do, la kadokave anta koila ta do, la anta ilitum aphan pula ilitum avarsai kapaveji aphansi labangso a quartz pine ta Assam government atum non mining keklemji pu. Mining keklem ta ilitum council atumsi klem nangji apotlo. Athema council atum klemlote council atumsi Sixth Schedule ateng pen komat aphansi la mining a lease ta kipipo ma, lata Sixth Schedule atumsi klemdet nangji. Council pensi. Non ke Assam government si nangkeklem. Ante lake ilitum ahompoti, ilitum a property nangkachonghudun cheplang tanglo. Anke ilitum aphan nangpeduk thumuchot akam lo keklemji. La-anchot ta kalilang non ahut climate change ahut kaphang-ok ta phang-okpiklo. Laheihui a minerals jongsi tuk varet pulo tangte, lake dak ke Karbi Anglong ta temperature ta ongthu ong-ong, kaphang-ok ta litthu ong-ong ongpo, lapen arve ta kavethu ong-ong ongpo. La apotsi neli non ridampet pelang seta neli kachini ateng ke Supreme Court ta batai si ala aron pe, order pe pass lo ha Andhra Pradesh along alam. Alanglitum pulo je la longle ke Sixth Schedule atum a council atum a bostu, tribal atum a property. La apotsi la mineral kehut anta tribal atumsi peklem nangji. Lapen percentage ke state government ta enun tame pu hadak kipu kedo kedo. Seta lata ilitum keklem nangji ke council pensi klem-et nangji pusi haladak kipu order do. Lasi pini anke, pini ke la-ansi neli puthekchotlo. Seta lake la non ilitum la Assam government atum nangkeklem ke lake ilitum Karbi Anglong, ilitum aphan autonomous state nangkepipedet athe ke la ilitum ahompoti kepon-etji aphansi itum aphan autonomous state ta nangpipedetlo, lapensi Ingti le a-machine pen kepon varet. Kelang kejoi ke kali la, lang ta kethep thupo. Lason jongsi sangti ta pon-etlo te, anke kaphang ok ta kebat bomlo lake. Anke lang nangthu-et te, council selam tame tema. Ta alanglitum a-procedure pen, lason selam nangpo a-plan selam peme pensi alanglitum tender si kehang nangji apotlo. Ke-un atum abang, tribal atum angbong tender si kehang nangji apotlo. Seta non ke tender ta pipe, la quotation ta hanghe, la akagos potro thangta ave si alanglitum sangti ta vuk varet. Lake ilitum aphan kaluksan lo. Athema kagos avedet pulote council atum tax ta longdundedetlo ke ante. Tax kelongdunde apotsi ilitum non dormoha kipi un-e pini ta dobomlo, tax le lo, laheihui aputhak jongsi tax longdunpo asonte council atum fund ta do-oji apotlo. La apot lake kaheno akam lo pusi, henopik akam lo pusi neli ta matha. Non amat council atum a-plan selam peme ra tender kehang kalite quotation kehang akam klemphit nangji, lapen truck isi angbong ko-ansi alanglitum tax ke kerungdunpo ma, ba quintal, ba RD le hisap seta ko-ansi tax ke-endunpo ma, la fix det nangji, pithik det nangji, pen laso ateng klemlote ilitum council aphan ta ale doji, council ale do pulote lake ilitum anta ale dopo, re, itum inglong aso atum aphan anke. Lasi non itum council aphan choningri lahelo, a-plan selam non, tender call non, quotation call non, lapen tax ko-an ma kerungdun nangji, labang thik det nangji. Ante la kagos, sangti alam ke. Kagos do, non ma kagos ave do pon dam dam do la tui. Oh. Labang nangli. Na, plan do pulote lake ningkan isi angbong ko-ansi pon longji ma lata fix det nangpo. A-plan pulo mati di a-plan alongsi thik det nangji. Jata adim hut varet lapu ke chokchedet. Lasi a-plan selam nangji pu-ilo. Ko adak adim si ko-an ma ningkan isi angbong ke-en nangji. Athema sangti ke arve kejang ahut si nangplengbom titi ma titi. La langsi alanglitum klem nangji apotlo. Forest Department aphan hodai si a-plan selam peme nangji lake. Te, la non arjulong sangti ta phur-etlo te. Lasi la phere meme alam lo, lang le avedet te monit kereng un-edetji. Lasi la lang kape-ongji akam si ilitum klem nangji.